Le ngoma ndiyibhale ngokususwa sisaquphe sokuphulukana nomphefumlo womlingani wam ndinabantwana. Bembona umama wabo ephelelwa ngamandla. Bathi tata sixelele ukuba umama uza kuphila. Sabe ziqukuqela iinyembezi ukuhla ngezidlele nakum kunzima. Kungoko ke ndithe ndabhala le ngoma. Ndithi kathethi nasihambi indlela suka umlingane waphelele endleleni kwabamnyama kum aphela amandla kwalusizi ewe kathethi nasihambi indlela suka umlingane waphelele endleleni kwabamnyama kum aphela amandla kwalusizi ndithi kwandithi ngasibambi indlela suka umlingane waphelele endleleni kwabamnyama kum laphela ithemba kwalusizi ndithi kwandithi nasihambi indlela suka umlingane waphelele endleleni kwabamnyama kum laphela ithemba kwalusizi wena mniki wobomi ndiza kuwe nalusizi lwami ndicela amandla kuwe ndiqhubeke nale ndlela ndithi wena mniki wobomi ndiza kuwe nale ntlungu yami ndicela amandla kuwe ndiqhubeke nale ndlela kade thina sihamba indlela kade thina sihamba indlela waphelele endleleni kwabamnyama kwabamnyama kwalusizi kade thina sihamba indlela kade thina sihamba indlela waphelele endleleni kwabamnyama kwabamnyama kwalusizi kade thina sihamba indlela kade thina sihamba indlela waphelele endleleni kwabamnyama kwabamnyama kade thina sihamba indlela kade thina sihamba indlela waphelele endleleni kwabamnyama kwabamnyama Sathembisana ukuba sakubambana, isandla somnye komnye sikhuselana, ngoncumo nothando sikhulisa abantwana. Mbangi yobomi ndibalekela kuwe, amehlo agcwele yimibuzo, suka inyembezi zalusiba lwentlungu nentlupheko, ndinkonye iinkumbulo zothando neminqweno eyaphukileyo, ndidlakadlaka zingcinga ezoyelisayo. Ndicela nje ikomityi yethemba langomso. Ndoyisele kobu bumfiliba bobumnyama, ndidilikelwa ziintaba zokuphelelwa lithemba. Bawo, ndimlondonzakele, ndihlangule. Ndihlangule kwesi sithokothoko sobumnyama, xa kuphela amathemba nguwe wedwa umhlanguli. Nabu ubomi bam bubhale ngosiba lokomeleza, kuba umlingane wam undishiyile. Indlela ebesihamba yajika yasisithukuthezi nesizungu. Bawumdali ndange ndophukile, indlela yokucinga suke yagqwetheka. Kumbulo ezibuhlungu ungandiyeliseli. Kade thina sihamba indlela kade thina sihamba indlela waphelele endleleni kwabamnyama kwabamnyama kwalusizi kade thina sihamba indlela kade thina sihamba indlela waphelele endleleni kwabamnyama kwabamnyama kwalusizi kade thina sihamba indlela kade thina sihamba indlela waphelele endleleni kwabamnyama kwabamnyama kade thina sihamba indlela kade thina sihamba indlela waphelele endleleni kwabamnyama kwabamnyama kwalusizi kade thina sihamba indlela suka umlingane waphelele endleleni kwabamnyama kum aphela amandla kwalusizi.